This is part of chapter 6. Once we prepare our data and declare the data set as the time series data, the next step is to check whether the series is stationary or non-stationary. Data chain kazagajen bohala indum data setul le software time series data andona declare karagen bohala wem kastuawoken bohala kata step yemihono ሂዩሶቻችን ስቴሽነሪ መሆን አለመሆናቸውን ቼክ ማድረግ ነው። ኢ ታይም ሲሪስ ዋይት ኢዝ ስቴሽነሪ ኢፍ ዘ ሚን ዘ ቫሪያንስ ኤንድ ዘ ኦቶ ኮቫሪያንስ ዱ ኖት ቫሪ ዊዝ ታይም ዳት ሚንስ ኢፍ ዘ ሚን ኢዝ ኮንስታንት ኦር ዘ ኤክስፔክትድ ቫሊው ኦፍ ዋይት ኢዝ ኢኳል ቱ ሚዩ ፎር ኦል ታይም ዘ ቫሪያንስ ኦፍ ዋይት ኢዝ ኢኳል ቱ ሲግማ ስኩዌር ፎር ኦል ታይም ዘ ኦቶ ኮቫሪያንስ ዲፔንድስ ኦንሊ ኦን ዘ ላግ ሊንግስ ዳት ሚንስ ኬ or mathematically the covariance between yt and yt plus k በሁለቱ መካከለ ያለው yt plus k minus yt ብንል k ነው የሚሆነው then the auto covariance gamma k for all t የሚሆነው we say this series stationary or non volatile series ብለን እንጠራዋለን. A time series yt is non stationary if the mean the variance and the auto covariance vary with time or time variant የሚሆን ከሆነ ሲሪየሱን ነን ስቴሽነሪ እንለዋለን ማለት ነው። ለምሳሌ እዚህ ጋር the expected value of y is mu t where mu t varies with time time ሲጨምር እና ሲቀንስ የተለያየ ሚን ቫልዩ ኦብዘርቭ የምናደርገው ከሆነ ወይም ደግሞ አፕዋርድ ትሬንድ ኦር ዳውንዋርድ ትሬንድ የሚኖረው ከሆነ ሲሪየሱ ያን ሲሪየስ ነን ስቴሽነሪ ሲሪየስ እንለዋለን። the variance of y is sigma squared ያ ማለት በተለያየ ጊዜ ያለው ቫሪያቢሊቲ የተለያየ የሚሆነው ነው ዊሳይዛ ሲሪስ ነን ስቴሽነሪ ሲሪስ እንደዋለን። ኮቫሪያንስ ደግሞ yt minus the covariance between yt and yt plus k gamma k time የሚሆነው ነው ያ ማለት የተለያየ ኮቫሪያንስ ኦቶ ኮቫሪያንስ በተለያየ ጊዜ የሚኖረን ከሆነ ዊሳይዛ ሲሪስ ነን ስቴሽነሪ እንላለን ማለት ነው። ማለት ግራፊካሊ የሚመስላል ለምሳሌ ይህን ብናየው ሚን ቫልዩ ማለት ከዚህ ኦብዘርቬሽን ፕሪዲክት የምናደርገው አቬሬጅ ላይን ማለት ነው። ሶ ሆሪዞንታል ነው የሚሆነው ከሚን ወደ ላይ ያለው እና ከሚን ወደ ታች ያለው ቫሪያቢሊቲ ኮንስታንት ነው ፕላስ ሚኑ ታይም ሲጨምር ወይም ታይም አፌክት ያደርገው ሚኑን ፎር ይሄኛውን ሲሪስ ስቴሽነሪ ሲሪስ እንለዋለን። የዚህኛው ፕሪዲክት ላይን ደግሞ የሚሆነው አፕዋርድ ስሎፒንግ ነው። አፕዋርድ ስሎፒንግ ሆነ ማለት ሚን ቫልዩ ኦር ፕሪዲክትድ ላይኑ በታይም አፌክት ይደረጋል ማለት ነው። ዴርፎር ዚ ሲሪስ ኢዝ ነን ስቴሽነሪ እንላለን ቢኮዝ አፕዋርድ ሎፒንግ ስለሆነ። ሃው ዱ ዊ ኖ ዌዘር ኤ ሲሪስ ኢዝ ስቴሽነሪ ኦር ነን ስቴሽነሪ? መጀመሪያው ግራፍን መጠቀም ነው። ኢፍ ዘ ሲሪስ ኤግዚቢትስ ኤ ትሬንድ ዛት ሚንስ አፕዋርድ ኦር ዳውንዋርድ ትሬንድ ኢትስ ላይክሊ ነን ስቴሽነሪ። አንድ ሲሪስ አፕዋርድ ወይም ዳውንዋርድ ትሬንድ የሚያሳይ ከሆነ ያ ሲሪስ ነን ስቴሽነሪ ሲሪስ ነው እንላለን። ልክ እዚህ ጋር እንዳየነው ማለት ነው። ይሄኛው አፕዋርድም ዳውንዋርድም ትሬንድ የለውም፣ አቬሬጁ ሆሪዞንታል ነው የሚሆነው። ይሄኛው ግን አቬሬጁ አፕዋርድ ትሬንድ ነው፣ በታይም አፌክት ይደረጋል። ሶ ይሄኛው ነን ስቴሽነሪ ነው፣ ይሄ ግሪኑ ደግሞ ስቴሽነሪ ነው እንላለን ማለት ነው። ሌላው ኢፍ ዘ ሲሪስ ፍላክቹዌትስ አራውንድ ኤ ኮንስታንት ሚን ኤንድ ቫሪያንስ ኢስ ላይክሊ ስቴሽነሪ ሆሪዞንታል ሆኖ ዴን ቫሪያቢሊቲው ከሚኑ ያለው ርቀት ማለት ነው ኮንስታንት የሚሆን ከሆነ ዊ ሴ ዛ ሲሪስ ኢዝ ስቴሽነሪ። ሚኑ ኮንስታንት ሆኖ ሆሪዞንታል ሆኖ ቫሪያቢሊቲው ታይም ሲጨምርና ሲቀንስ የሚጨምርና የሚቀንስ ከሆነ ሲሪስ ውስጥ ነን ስቴሽነሪ የመሆን ፖሲቢሊቲ ይኖረዋል። ሶ ዩዚንግ ኮማንድ ኮማንዳችን ቴስ ላይን ግራፍ ጀነሬት ለማድረግ ታይም ሲሪስ ላይን ዴን ቫሪያብላችንን ዩዚንግ ሜኑ ስታቲስቲክስ ታይም ሲሪስ ግራፍ ዴን ላይን ፕሎት ወደሚለው እንሄዳለን። ኤግዛምፕል ቲኤስ ላይን ኢቭ እንዳለ ማለት ነው። ዳታችን ዋንስ ከፍተናል። ሶ ቲኤስ ላይን ዴን አወር ቫሪያብል ኢዝ ኢንፍሌሽን። ሶ ይህን ግራፍ ያመጣልና ፍሮም 96 ያብቱ 2020 ኤክስአክሲስ ላይ ያለው ይር ነው፣ ዋይ አክሲስ ላይ ያለው ኢንፍሌሽን ነው። ሶ እዚህ ጋር እንደምታዩት ፍሮም 96 ያብቱ 980 ያለው ሚል ኢዝ ኒር ቱ ዜሮ ነው። ኤን ፍሮም 980 አፕ ቱ 2000 ያለው ደግሞ ከፍ ያለ ነው
እዚህ ጋር ከ1960 እስከ 1980ዎቹ ያለውን ኦብዘርቬሽን ደምረን ለመጠኑ እናካፍል የምናገኘው ሚን ከ1980ዎቹ እስከ 2000 ያለውን ኦብዘርቬሽን ደምረን ለመጠኑ ከምናካፍለው ያነሰ ነው የሚሆነው። ሶ ታይም ሲጨምር ሚን ቫልዩ እየጨመረ እንደሚሄድ ያሳያል። ኦር አፕዋርድ ትሬንድ አለው። ሶ ዚስ ሲሪስ ኢዝ አን ስቴሽነሪ እንላለን ማለት ነው። አፕዋርድ ኦር ዳውንዋርድ ትሬንድ የሚኖረው ከሆነ ሚኑን መጠቀም ከፈለግን ጀስት ክሊክ ኦን ስታቲስቲክስ ታይም ሲሪስ ዜን ግራፍስ ይላል እዚህ ጋር፣ ዜን ላይን ፕሎት ይላል እዚህ ጋር፣ ዜን ታይም ሲሪስ ፕሎት። ሶ ሂር ሴሌክት ዩር ቫሪያብል ዛት ኢዝ ኢንፍሌሽን። ሂር ዊል ሃቭ ዲፍረንት ኦፕሽንስ ኢትስ ቤተር ቱ ሴይ ላይን ፕሎት ዜን ሰሚት ሶ ዩ ኦፕቴን ዘ ሴም ግራፍ። በዚህ መንገድ በግራፍ ቼክ ማድረግ ትችላላችሁ። ዲ አዘር ሜተድ ኢዝ ዲ ፎርማል ሜተድ የምንለው ነው። የኦግመንትድ ዲኬይ ፍሎር ቴስት ነው፣ ኦር ኤዲኤፍ ቴስት የምንለው። ኤዲኤፍ ሃዝ ዲፍረንት ፎርሙላስ ዊዛውት ድሪፍት፣ ዊዝ ድሪፍት ኤንድ ዊዝ ድሪፍት ኤንድ ዴተርሚኒስቲክ ትሬንድ። ኢኮኖሜትሪክስ ላይ እንደምታውቁት ማለት ነው። ቼንጅ ኢን ዋይቲ እዚህ ጋር ሲግማ ኦር ቤታ ዋይቲ ማይነስ ዋን ፕላስ ሰሜሽን ኦፍ ዚ ላግ ዲፍረንስድ ቫሉስ ፕላስ ኤፕሲሎን ኦር ኤረር ተርሟ ናት፣ ወይ ዋይት ኖይዝ እንላታለን። ሶ ዊዛውት ድሪፍት ማለት እዚህ ጋር ዴር ኢዝ ኖ ኮንስታንት ተርም፣ ዊዝ ድሪፍት ሂር ዴር ኢዝ ኮንስታንት ተርም። ዊዝ ድሪፍት ኤንድ ዴተርሚኒስቲክ ትሬንድ ማለት ሂር ዊ ዱ ሃቭ ዘ ድሪፍት ኤንድ ዘ ታይም ቫሪያብል ኤንድ ዚስ ጋማ ኢዝ ኮፊሽንት ኦፍ ታይም ቤታ ዋይቲ ማይነስ ዋን። ሶ እዚህ ጋር ቤታ ዋይቲ ማይነስ ዋን አለ፣ እዚህም ቤታ ዋይቲ ማይነስ ዋን አለ፣ እዚህም ቤታ ዋይቲ ማይነስ ዋን አለ። ዴን እዚህም ጋር ዲፍረንስድ ቫሉስ አሉ፣ ሁሉም ጋር ዲፍረንስድ ቫሉስ አሉ። ሶ ሃው ፎርሙላ ሃይፖቴሲስ ሴይዝ ዛት ዘ ሲሪስ ሃዝ ኤ ዩኒት ሩት ኦር ዘ ሲሪስ ኢዝ ነን ስቴሽነሪ ኦር ቤታ ኢዝ ኢኳል ቱ ዜሮ። ቤታ ነው እዚህ ጋር ቴስት የምናደርገው። ቤታ ዜሮ ነው ማለት ከዜሮ የተለየ አይደለም ማለት ዘ ሲሪስ ኢዝ ነን ስቴሽነሪ እያለን ነው ማለት ነው። ኦር ሃዝ ዩኒት ሩት። ቤታ ከዜሮ የተለየ ከሆነ ዊ ሴይ ዘ ሲሪስ ኢዝ ስቴሽነሪ እንላለን ማለት ነው። ለን ራንደም ዎክ ሞዴል ነን ስቴሽነሪ ኤንድ ዩኒት ሩት አር ሲኖኒምስ ናቸው። ዩዚንግ ኮማንድ ዲ ፉለር ኢንፍ ኖ ኮንስታንት ሬግ ላክስ ላግ ሌንግዝ። ላግ ሌንግዙ ለዚህ ነው የሚጠቅመው። ምን ያህል ላግ አይ አፕ ቱ ዋን አፕ ቱ ፒ፣ ምን ያህል ላግ ነው ይህን ዲፔንደንት ቫሪያብል አፌክት የሚያደርገው? አንድ ሊሆን ይችላል፣ ሁለት ሊሆን ይችላል፣ ሶስት። ሶ ይሄኛውን ሴሌክት የምናደርግበትን አሳያችኋለሁ። ራሱን የቻለ ክራይቴሪያ አለ። ሶ ይሄ ዊዛውት ድሪፍት ነው ይሄ ኮማንድ። ዊዝ ድሪፍት ከሆነ ዊ አቮይድ ዚስ ኖ ኮንስታንት ዲ ፉለር ዴን ቫሪያብል ዜን ሬግ ዴን ላግ ሌንግዝ። ዊዝ ድሪፍት ኤንድ ዴተርሚኒስቲክ ትሬንድ ከሆነ ደግሞ ዝጋ ትሬንድ እንላለን፣ ሬግ ዴን ላግ ሌንግዛችን እናስገባለን። ዩዚንግ ሜኑ ስታቲስቲክስ ዴን ታይም ሲሪስ ዴን ቴስትስ ዴን ኦግመንትድ ዲኬይ ፉለር ዩኒት ሩት ቴስት ወደሚለው እንሄዳለን ማለት ነው። በቀጥታ ወደ ሶፍትዌሩ እንሂድ። ዲ ፉለር ፉለር ዴን አወር ቫሪያብል ኢዝ ኢንፍ ዴን ኮማ ዜን ኖ ኮንስታንት ኖ ኮንስታንት ሬግ ላግዝ ሌንግዝ ላግስ ዴን ክሎዝ ኦፕን ብራኬት ዴን ራይት ፎር ሂር ሁሉ ጊዜ ፎር አይደለም። ይህን ፎር ያልኩበት ቫር ሶክ ብላችሁ ቫር ሶክ ዜን ደ ቫሪያብል እዚ ክራይቴሪያዎች አሉ። ላግ ኦርደር ሰሌክሽን ክራይቴሪያ ኦፕቲመም ላግ ስታሩ ኦፕቲመም ላግ መሆኑ ነው የሚያሳየው። እዚጋ ዚሮ ዋን ቱ ስሪ ፎር፣ ዚሮ ማለት ላግ ሳናስገባ ማለት ነው። ዋን ማለት አንድ ላግ ስናስገባ ማለት ነው። ሁለት ላግ፣ ሶስት ላግ፣ አራት ላግ ማለት ነው። ሶ እዚህ ጋር ኤልአር ክራይቴሪያ አንዱ ክራይቴሪያ 4.641 ስታር ይላል። ሶ አራት ላግ አስገባ እያለ ነው። ኤፍፒኢ ደግሞ በተመሳሳይ አራት ይላል። ኤአይሲ ኦራክክ ኢንፎርሜሽን ክራይቴሪያ የምንለው ነው አራት ይላል። ኤችኪውኤም አራት ይላል። ኤሲቢአይሲ ኢንሹሪዝ ኦር ባይሻን ኢንፎርሜሽን ክራይቴሪያ የምንለው ደግሞ ሁለት ይላል። ስለዚህ ብዙዎቹ የሚስማሙት አራት እንደሆነ ነው ኦፕቲመም ላጉ። ለዛ ነው አራት ያልኩት። ዊዝ ድሪፍት ከሆነ ኖ ኮንስታንት የሚለውን ታጠፉ እና ይህን ይሰጣችኋል። ሶ ድሪፍት ኮንስታንት ደግሞ እዚህ ጋር አፒር ታደርጋለች።
which trend corner is a trend was half no then trend variable is a web demo time and the independent variable most of the no constant term wallet. So how do we know whether the series is stationary or not? Permanent nominago with a measure on them there now without the drift, the number of observations are number of lags are null hypotension or random walk without drift. So compare them now. We compare the test statistic with the key floor critical values. So the null hypothesis is that the series is non stationary or random walk without drift or has unit rotational below. So if the test statistic is less than these critical values or table values, we accept the null hypothesis. Null hypothesis accept na regala. So 1.922 is significantly less than 2.618 absolute volume. So we accept the null hypothesis. Accepting the null hypothesis means the series is non-stationary or has unit root or random walk model known. At 5% then 1.922 is less than 1.950. 5% error to rate target, the series is non-stationary normal. At 10% again, 1.610 will. So the test statistic or the calculated values significantly less than greater than the table value. So at 10% we 10% error certain, we say the series is the stationary normal model. Yeah, mother no life was rejected not again at 10% model. As you can see, dependent on the value change in YT. The variable inflation is non-stationary. Calculated value, I'm going to give this statistics 2.378. No? And the table values are again. Greater than the and random walk with drift, random walk model with drift scenario, because the test statistics is 2.378. Here at 1%, the critical value is 3.574. So at 1%, the test statistic is significantly less than the critical value. Therefore, we accept the null hypothesis. That means the series is non-stationary or has unit root m alone. At 5%, 2.378 is significantly less than 2.927. Therefore, accept the null hypothesis. That means the series is non-stationary. And at 10%, again, the test statistic is significantly less than the table value or critical value. So 1%, 5%, 10%, we say that the series is non-stationary. With drift and deterministic trend, here we do have the trend, negative the coefficient of time, you know, then p-value is greater than 10%, 5%. So this trend time variable is not significant. So no need of introducing the trend in the regression. The test statistic is less than the table values at 1%, 5%, and 10%. Therefore, we accept the null hypothesis. Still, the series is non stationary or has unit root. So, here is who non stationary more on a regagatan commands. If you want to use the menu statistics, then time series, then tests, augmented decay floor. Unit root trust test, then select your variable. Our variable is inflation. So if you want to suppress the constant term or want to test a random model without drift, suppress this one, then submit. You need to touch on the constant term. If you want to include the drift or the constant term, activate this one and submit, then you will have this constant term. And if you want to introduce the drift and the trend term, active this one, then submit. Here you can increase or decrease the lag
ሌንግዝ ኢላግ ሌንግዝ ሶ በዚህ መንገድ ቼክ ማድረግ ስላላችሁ በሁሉም መንገድ ምንድነው የሚያሳይ ማለት ነው ሲሪየሱ ነን ስቴሽነሪ እንደሆነ ነው የሚያሳይን ሶ ዋት ቢ ዘ ሶሉሽን አንድ ሲሪየስ ነን ስቴሽነሪ ከሆነ ፓስት ቫልዩን ተጠቅመን ፊቸር ቫልዩን ፕሪዲክት ማድረግ አንችልም ሶ ዩኒቫሪት አናሊሲስ ደግሞ ዋና ኦብጀክቲቭ ምንድነው ፕሪዲክቲንግ ፊቸር ቫልዩ ነው ሶ ይሄንን ሲሪየስ ተጠቅመን ፊቸርን ፕሪዲክት ለማድረግ የግድ ዊ ሃቭ ቱ ሜክ ዘ ሲሪየስ ስቴሽነሪ So how do we make the series stationary? Transform the series. That means using logarithmic or square root transformation to stabilize variance. And mark generate log variable in inflation or the log magayir maton. Generate log inf kuno log into inflation blend maton. Chapter 2 line da yeno. Then test mark whether that log value or transformed value is stationary or not defler log var log inf ማለት ነው then option lag lengths madam introduce እናረጋለን let's check it so generate and let's generate gen log inf underscore no not minus good no log into inf So log inf email, we have created log inf, that means log inflation. በዚህ መንገድ ማለት ነው እዚህ ጋር ሌቨል ነው ይሄኛው log value ማለት ነው so let's check whether this series is stationary or not defler log inf then comma no cons no constant constant no constant then without drift what no reg lags አሁንም check mark ይችላልላችሁ ግን እኩል ላይሆን ይችላል lag lengthsu anyways let's say 4 check mark ከፈልጋችሁ var soc log inf እንደምታዩት ተመሳሳይ ነው 4 ነው የሚለው ይሄኛው so let's see the calculated value here or the test statistic 0.589 and at 1% the critical value is 2.618 so at 1% we say the series is non-stationary because the test statistic is less than the critical value we accept the null hypothesis And at 5%, 2.589 is significantly greater than 1.950. So at 5%, we say the series is stationary mallet challenge mallet. So transform marag, non-stationary honen series, stationary yaragal mallet. Lilanyo mechanism, differencing. Apply differencing to the data to remove trends and seasonality. First difference, second difference. መጠቀም ማለት ነው ጀነሬት ዲፍረንስ ቫሪያብል ዩዚንግ ወዝ ጋር ዲ ዶት ቫር ካላችሁ ፈርስት ዲፍረንስ ያመጣላችኋል ሌትስ ሴይ ጀን ዲ አንደርስኮር ዲፍረንስ ማለት ነው አንደርስኮር ኢንፍ እኩል ነው ዲ ዶት ኢንፍ ፈርስት ዲፍረንስ ዚጋ አስቀምጥላችኋል ማለት ነው ይህ ማለት 1966 ሲቀነስ 1965 እንደማለት ነው 1965 ሲቀነስ ከዚህ ስለሌለን ዚጋ ድዶት ያረጋል 1966 ኢንፍሌሽን አፕ 4.633 ነበር በ1965 4.69 ሶ የሁለቱ ዲፈረንስ ኔጌቲቭ 0. ሳምቲንግ ይሆናል ማለት ነው ይህ ዲፈረንስ ቼንጅ ኢን ኢንፍሌሽን እንደማለት ነው second difference መፍጠር ከፈለጋችሁ gen d2 then underscore inf እኩል ነው d2 dot inf ያላችሁ ተከተላላችሁ ማለት ነው ይሄ second difference change in inf እንደማለት ነው ሁለት ዶት አለው
missing value እየጨመረ ነው የሚመጣው ስለዚህ ብዙ ጊዜ ዲፈረንስ ማድረግ ሳምፕል ሳይዛችን እየቀነሰ ሲመጣ እሱንም ግምት ውስጥ ማስገባት ይተበቅብናል ሶ አሁን ይሄን ቴስት ለማድረግ ዲፉለር አይዘር ይሄን መጠቀም ይችላልላችሁ ኦር ደግሞ ዲ ቀበቀታ ፈርስት ዲፈረንስ ዶት then inflation this data we calculated value as you see here 6.779 and the table values negative 3.5 the calculated value or the state statistic is significantly greater than the table values therefore we can now reject the null hypothesis reject አረግ ማለት the series has become what stationary ሆነ ማለት ነው so first difference metekem at 1% at 5% at 10% series-un and stationary ነው እንድንል አገዘም ማለት ነው graphically ይሄን ማየት ከፈልጋችሁ ts line difference-ው ማለት ነው then d.inf ማለት ይችላልላችሁ d.inf sorry ts line spelling እንደምታዩት ከቅድም upward sloping ነበር እስከዚህ ድረስ አሁን ምን ሆነ flat ሆነ ሚኑ constant ሆነ so ከዚህ ወደዚህ ግምናል አሁን የተወሰነ አውትላየርስ እንዳለ ያሳያል ሙሉ በሙሉ ስቴሽነሪ አይደለም ይሄኛው ሁለት ጊዜ ብናረገው ደግሞ ዲቱ ብንል እንደምታዩት ያቺስ ከዚህ ስቴሽነሪ ሆነ ይሄኛውንም ያቀራረበው መጣ ስቲል ግን ቫሪያቢሊቲ ወዚህ ጋር ያለው ቫሪያቢሊቲ እና ወደዚህ አካባቢ ያለው ቫሪያቢሊቲ ተመሳሳይ አይደለም ሶ ቫሪያንሱ ስቴሽነሪ አይደለም እንዲህ አርገን ይሄኛውን ሎጉን እንጨምር ሎጉን ዲፈረንስ ብናረገው ተበርከቱ ሶ ሆሪዞንታል ሆነ አቨሬጅ ቫልዩ ቫሪያቢሊቲውም ኦልሞስት ኮንስታንት ሆነ ማለት ነው ሶ ዲፈረንስ መጠቀም ሎግ ማረግ ናን ስቴሽነሪ ሆነ ሲሪስ ስቴሽነሪ ያረጋል ማለት ነው በዚህ መንገድ ስቴሽነሪቲን ቼክ እናረጋለን እና ስቴሽነሪ ሆነን ሲሪየስም ስቴሽነሪ ለማድረግ እነዚህ ሜካኒዝሞች መጠቀም ይችላልላችሁ ማለት ነው።